بسم الله الرحمن الرحيم. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила луш не, وقولوا قولا سديدا, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила луш не. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу дика йолу, АллахӀ Ша реза волуш волу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчанна муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, кханалерчу къематдийнахь боккха толам баьккхина шуна цо, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вайна, вай дӀадаханчу хутӀбанашкахь шайтӀан некъаш дуьйцуш Ӏадланас цхьана денахь цхьа хаза хьехам бира. Цуьнца доьзна хир ду вай таханлера къамел. Тахана вай дуьйцур дерг Ӏибадат дечу хенахь шайтӀано еш йолу васвас, шайтӀано еш йолу новкъарло. Цунах лаьцна, иза васвасах лаьцна хир ду вай таханлера къамел, иншааллахӀ. Васваса хьуна шайтӀано даг чу туьйсуш долу хӀумаш ду уьш, хьан дегӀо хьуна хьоьхуш долу хӀума ду иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس, боху. الذي يوسوس, адамийн даг чу васвас еш долу шайтӀанах ларве алий деха боху АллахӀ Дала шега, субхьанаху ва таӀала. И васвас хӀунда хуьлуш ю те? ХӀун бахьана ду те и васвас хилла? Ӏеламнаха уггар коьрта бахьана хьахийна цуьнан: الجهل والغفلة аьлла. الجهل хӀара шарӀ ца довзар ду иза цхьаъ. الغفلة Дела вицвина, Дала бохург дицдина лелар ду иза шолгӀаниг. Ӏариф биллахӀ волуш Ибн Ӏаббадас боху: وأما الوسوسة التي تعتريك, хьуна хуьлуш йолу и васваса хӀора хьолехь, فسببها الجهل والغفلة, цуьнан бахьана ду хьуна хьан жахӀил хилар, айя шарӀ хьуна ца довзар, والغفلة, ахь Дела вицваррий, цуьнан дарба ду хьуна и шарӀ хьо довза гӀертаррий, АллахӀ Дела дага а веана, Дела хьехаваррий. Иштта имам ал-ГӀазалис цуьнан бахьана дуьйцучу хенахь: الجهل والجنون аьлла, я хьекъална эш ву иза, я шарӀ дойуш вац иза аьлла. Иза важа боккха эшаммий доккха дерт ду иза, АллахӀ Дала лардойла вай. ШарӀ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьагайтина болу неӀ бу-кх иза. Иштта пайхамар асхьабаш вайна хьагайтина болу неӀ бу-кх иза. Ткъа церан муха хилла те? Хилла хиллий те церан и васваса? Я цара хӀун лелош хилла те? Вай санна хала лелаш хиллий те уьш аьлча, вайна и шарӀе дахча ца карадо уьш хала лелаш хилла аьлла. Пайхамар, я пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хила царна массарна, шаьш баханчохь, Делан дуьхьа, хӀокху меттехь цхьа нажасат кхетта хир ю-кх, хӀокху метте гӀур жӀаьла дахана хир ду-кх, я хӀокху хи чу хӀара хи бехделла цӀена ца хила тарло-кх хӀара бохуш, и санна долу хӀума хила дац цаьргахь. Я тӀехула тоьхна негӀар дацахь, Делан дуьхьа, хӀокху чу нажасат воьжна хила там бара аьлла, цуьнца ламаз оьцуш, ца оьцуш ца Ӏийна уьш, я цуьнца шайн цӀано ца еш ца Ӏийна уьш. ХӀунда хӀара дин атта долу дера, ицу хӀумашо вай халоне эгадо дера. Уггар хьалха и хаа дезаш ду вайна, цара хӀун лелийна хилла те, уьш муха лелла хилла те, ицу хьокъехь, цу хьолехь. ТӀаккха атта хир ду вайна. ХӀунда аьлча бусулба дин цхьа юкъара барам бу. «خير الأمور أوساطها» олуш ду, «لا تفريطها ولا إفراطها» аьлла. Цхьана дозан дехьа девлла хила дезаш дац вай, я цхьа эшам болуш гуттар а малделла хила дезаш дац вай. Делахь юкъара барам бу. Амма вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьагайтина болу некъе вай хьаьвсича, пайхамар асхьабаш лелинче хьаьвсича, юкъара барам карабо вайна. И юкъара барам вай ларбан безаш хилар далил хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен Къуръан чохь, сурат Исраъ чохь боху: «ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا». Ай, хьо метта ворда тӀехьа а дилле, гуттар а бӀаьрмсиг а вале ца луш ма Ӏе, куьг дӀахецце, хьайна а ца дуьтуш дерриге дӀа а ма ло, делахь юкъара барам лерабе боху. Иштта: «والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما». Шаьш сагӀанаш лучу хенахь гуттар а дӀалуш исраф ца дора цара, я эшам беш бацара уьш кхоийна, делахь юкъара барам лелош бара уьш, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, муъмин нах буьйцуш. И юкъара барам массо а белхашкахь хилла бу бусулба нехан. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, сийлахь ваийтина волу элчан, иштта пайхамар асхьабаший, и некъ бовза беза вайна, иза васвасах вай лардалархьама. Иза васваса хилча, цуьнан кхерам хӀун бу те? ХӀун зе до те иза васвасо адамийн, бусулба стагана аьлча, уггар хьалха طاعة للشيطان, шайтӀан муьтӀахь хилар ду иза. Вайна и хьалха дийцина долу хутӀба дагадагӀахь, и шайтӀа вай мел мостагӀа ду, дагада деза вайна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا», боху. И шайтӀа, баккъала и шайтӀа шу мостагӀа ду шуна, цунах мостагӀа делаш шуна, боху. «ولا تتبعوا خطوات الشيطان», аьлла ду кхечу аятехь. И шайтӀан ларехула дӀа ма гӀолаш шуна. ШайтӀо шега хӀара аьлча, цо бохург деш, цо важа аьлча, и деш, цунна тӀаьххье, цо бохург деш, ма лелалаш шуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Цундела МуджахӀид бохуша, цхьа табиӀи волуш, Ибн Ӏаббаси мутаӀелам волуша, цхьа Ӏеламстаг хилла. И васвас йолчун хьокъехь боху цо, и ламаз карахь доцуш ламаз дар гӀоле ма ю шена, шайтӀо бохург дечул а. ХӀунда аьлча хьан хӀинца и ламаз карара даьлла хьуна, хьан ламаз кхочуш хила дац хьуна бохуш, хьуна хьоьхуш дерг шайтӀа ду. И шайтӀо бохург а ца деш, и карахь дацахь дар гӀоле ма ю шена боху цо, шайтӀан тӀехь возучул а. И карахь доцуш де бохург дац иза. Ламаз ца оьцуш де бохург дац иза. Делахь а и шайтӀо бохург ма де бохург ду-кх иза. ШайтӀо бохург ма де, цунна тӀехь ма даза бохург ду иза. Цхьана хьадисехь деана ду, хьадис даӀиф ду, гӀийла хьадис ду иза, делахь Ӏеламнаха шайн жайнашкахь лелош хьадис ду-кх иза. Ламаз оьцучу хенахь хьуна новкъарло еш долу шайтӀан цӀе ал-Валахан ю аьлла. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا تسرفوا في الماء», аьлла, ламаз оьцучу хенахь хи дукха ма дайалаш шуна аьлла. Делахь цхьаболу нах и васвас йолу нах карабо вайна, ведар, ши ведар, кхо ведар хи ца тоьаш, и ламаз оьцучу хенахь, и васвас бахьана долуш. Делахь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар асхьабашна литр кӀезиг тоьаш хилла иза. Царна и тоьаш хилча, ах литр царна и тоьаш хилча, вайна тоа дезаш ду иза. Иштта пайхамарна тӀевеана цхьа Ӏусман бин Аби Ӏас бохуша цхьа сахьаби. И шайтӀа шена новкъарло йо-кх цо ша доьшучу хенахь аьлла. Цунна хӀун дийр дара те аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «ذاك شيطان يقال له خنزب». Хинзаб бохуш долу шайтӀа ду хьуна иза. «فإذا أحسسته», хьайна хааделлачу хенахь, «فتعوذ بالله منه». «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», алий, цунах хьо ларлолахьане боху АллахӀ Делаца. «واتفل على يسارك ثلاثا», аьрру агӀо тьфу-тьфу алий, кхузза деа туй кхоссалахьане. Ша и дадийра, шегара и дӀа а делира боху цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дийцина долу дарба ду хӀара. Вай дага ма деана, шайтӀо вайна, вай Ӏехо ма гӀиртана, вай и доьшуш долу хӀуманна вай новкъарло ма гӀиртана, и ала деза вай, боху цо. ТӀаккха дӀадер ду иза, боху. Амма и новкъарло ца еш Ӏаш дац иза. Цуьнан болх бу иза. ШозлагӀа зе хӀун ду иза васвасах хуьлуш дерг аьлча, эрна хан йойуш ю, хан вай коьрта хӀума ю, хан мах болуш еза хӀума ю иза, и хан эрна йойу вай. Вайн цхьаболу нах карабо, ламазан цӀано ян бахча, дерриге шен тӀера мел йолу хӀума дӀа а яьккхина, хӀокхе нажасат кхета там бу-кх шена, хӀара хила там бу-кх шена бохуша, хало еш. Делахь а Байхьакъицан хьадисехь деана ду иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна хьан цхьа хӀума хааделлехь, куьйгаш царна хиш тоха аьлла. ТӀаккха и хих хила тарло хьуна иза, боху цо. ХӀунда аьлча и шайтӀо бохург ца деш, шайтӀан тӀаьхьа а ца волуш, и хьайн и шеко дӀаяккхийтархьама, и шеко хьайн ца хилийтархьама дарба ду, Делан Элчано хӀокхахь вайна дийцинарг. Иштта и васвас йолчо хи дукха лелош, я и ламаз дӀадихкина ца волуш иза, юха-юха нийят дан гӀерташ, юха-юха Аллаху акбар олуш, и ала ца луш дӀахӀутту иза, делахь иза цуьнан ламаз дохо кхерам болуш хӀума ду. Юха-юха и бахар. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера хӀума дац иза. Я Пайхамар асхьабаший суннатера хӀума дац иза. Цундела хьан Ӏибадат галдаккха тарло цара. Бакъо ю пайхамар еанарг, хьакъ ду иза, нийсо ю иза. И бакъо, нийсо, хьакъ дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дерг тилавалар ду. И суннатан мухалафат деш, и суннатан хирпало еш деш долу хӀума тилавалар бен хуьлуш дац иза. Цундела и васваса тилавалар ду иза. Цундела кхерам бу цо кханалерчу къематденахь ала: «حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين». ШайтӀане боху иза. Кханалерчу къематденахь и санна волчу, и шайтӀо бохург деш лелачо ала тарло иза. «يا ليت» бохург للتمني ду, и цӀа юха хир доцург ду иза. Хила далар аьлла хетам хетар ду цуьнан, делахь цӀа хир доцург ду иза. مستحيل الوصول أو الحصول ду иза. «يا ليت بيني وبينك», шена хьуна юкъахь малхбале, малхбуза юкъа ялар, дуццал гена далар хьо шена боху. Ахьа бохург дина ма далар ша, хьуна тӀехь веза ма валар ша бохург ду иза. «فبئس القرين», ма гӀо накъост ду хьо боху цо шайтӀане. Да ду и гӀо накъост. Накъост да дац, мостагӀа ду иза. Ша шена хало ю и васвас, кхоалгӀа зе хӀун ду хьуна цуьнан аьлча, кхидӀа долуш долу зе, ша шена хало ю цо, ша шен Ӏазап ду и цо деш. «وما جعل لكم في الدين من حرج», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хӀокху динехь цхьаллиг вара цхьа хало яц шуна боху. «إن الله يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀ Дела атта дан лууш, хала дан лууш вац шуна. «لا تشددوا على أنفسكم», шайна хало ма елаш, «فيشدد عليكم», тӀаккха хала хир ду шуна. Аш шайна хало мел йо хала хуьлуш дӀагӀур ду шу боху. ХӀара бусалба дин атта ду. И васвасан тӀаьхьа а ваьлла лелачо, и АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна дина долу амар дохош ву иза, атта де боху вайга Дала, Делан Элчано атта де боху, вай и хала деш хилча, и амар дохош ду вай, вайна Ӏазап деш ду вай. Цуьнан совнаха нах белар хуьлу-кх цунах боху. Цхьана заманахь цхьа стаг хилла. Хи чу а оьккхий верриге а, хин бугӀу а тоӀий, хьалтохалуш хилла и цу чуьра бераша, и доцучу тӀе хи ца кхаьчча хьуна юха чу оьккхуш хилла иза. И васвасо хьийзош. Ал-Вафа ибн Ӏакъил бохучунна тӀевеана цхьаъ. Хьажа, ша ламаз оьцу ша боху цо. Дерриге дегӀ хих доккху ша, делахь а иза кхаьчча хир дац шен олий хи, иза ламазана кхаьчча хир дац олий сагатдоккху ша аьлча. Хьуна тӀехь ламаз да дац аьлла-кх цо. Ва муха дац шена тӀехь ламаз даьлча? Ша дерриге хих ваьлча, шена тӀе хи ца кхаьчча бохуш верг Ӏовдал хила веза, Ӏовдалчунна тӀехь ламаз да ма дац боху цо. Цунна тӀера къолам дӀахьийбина ма бу боху цо. Цундела нах бела хӀума ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай санна долу хӀуманах. И Ӏамал юха-юха вай ма-аллара, Аллаху акбар олучун, ак, ак, ал, ал боху, юха-юха бохуш, Аллаху акбар ца ало цунна, я ният дечу хенахь, и ният юха-юха до цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеламнаха билгалдаьккхинарг, «محل النية القلب» аьлла ду, ният меттиг дог ду аьлла. И дог марздан дезаш ду иза ниятан. Делахь матте гӀо дай мега те аьлча, къаьсттина вай мазхӀабехь мегаш ду иза, вай мегаш дац ца боху иза. Делахь цхьаверг и ният и матте гӀо дайта а гӀоьрта, и ният ала ца луш, юха-юха, юха-юха и ният деш, жамаӀат чекхдолу, шолгӀа ламаз хан тӀе кхочуш, и ният цуьнга ца далуш. Цундела иза ният, и цу хӀуманна тӀехь шен терго ву ца еш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийний те иза? Ца лелийна. Я пайхамар асхьабаша лелийний те аьлла? Ца лелийна иза. Лардала дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха «هلك المتنطعون» бохуш аят, хьадис бух тагӀдан бу вай, кхераме ду иза. И ша-шена хало еш берш хӀаллакьхилла боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча ша-шена хало яр бусалба динехь нийса хӀума дац иза. Цуьнан дарба хӀун ду те хӀинца? Тахана дукхахболу кегийчу нахана йоӀарий хуьлийла уьш, я божарий хуьлийла уьш, башхалла яц, и цамгар йолуш ю, цамгар ю иза, делахь цуьнан дарба уггар хьалха Ибн Ӏаббадас ма-аллара: «وهي علة», боху цо, «لا دواء لها». Цамгар ю иза шена дарба доцуш, «إلا الإلهاء عنها», цуьнан терго ца яр бен. Цхьа асарехь деана ду, Ӏеламнехан хьахош ду, ша сан жайнахь суна и гина дацахь, Ӏумар бин Хаттаб аьлла аьлла. Ламаз дечу хенахь ши пӀелг айбинера цо аьлла. Ши пӀелг хӀунда айбина цо аьлча, и шайтӀа иза ламазах и вогӀо гӀиртачу хенахь, ши теш валаве шена аьлла боху цо. Ахь бохург ша дийр долуш дац, ши теш вала валлалц шена аьлла. Айя, цуьнан терго ца яр ду-кх иза. Цо Ӏамийна вайн и терго ца яр. Цундела цхьаболу Ӏеламнах, тахана и васвас хуьлу болу нах пайхамарна гича, оьгӀаз гӀур ма вара и царна, Ӏумарна уьш гича, цо тухур ма яра царна, аьлла-кх цо. ШозлагӀа цуьнан дарба хӀун ду аьлча, Дела дукха хьехор ду-кх. لا إله إلا الله дукха баха деза. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر бохуш, и санна долу зикр, Дела дукха хьехор, Дала бохучунна тӀехь хьо нисвала гӀертар, хьо АллахӀ Далла муьтӀахь хила гӀертар, АллахӀ Дала Ӏеса дина хӀума хӀуманна хьо гена вала гӀертар, дарба ду иза. Масалан, вайга хаьттича, хӀинца массаьрга хьехар ду-кх хӀара соьга а тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда ца хилла те и васвас? Я пайхамар асхьабаш хӀунда ца хилла те аьлча, цхьаллигур цхьамма эр дац вайх, уьш нийса некъа тӀехь ца хилла аьлла. Нагахь санна вай алахь, бусалба динера дӀадовла-кх вай. Делахь вай ала дуьсуш дерг хӀун ду? Уьш нийса некъа тӀехь хилла аьлла. Уьш нийса некъа тӀехь хилла аьлла бен жоп дац-кх вайн дуьсуш. ТӀаккха вайга хӀун хӀоьттина, уьш нийса некъа тӀехь а болуш, церан некъан хилпало ян? Церан некъан дуьхьал а девлла, цара бохург Ӏаддитина, цара лелорг а ца лелош, вай царал совдовла вайга хӀун хӀоьттина? Дала хьуна диллина долу шарӀан, Делан Элчано хьуна диллина долу шарӀан соввалар, иза ташаддуд ю иза. Васваса, танаттуӀ ю иза. Мегар долуш хӀума дац иза. Нагахь санна вайга хаьттича, бакъо юй те, хила йиш юй те? Бакъо юй аьлча, бакъо-м хила тарло цунна, хила йиш юй те шайтӀано хьуна да деана диканиг хьеха? Нагахь санна дера ю ахь алахь, хьо Дала бохучун хилпало еш ву. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا», боху. И шайтӀа шун мостагӀа ду шуна, цунах шайна мостагӀа делаш шуна боху. Нагахь санна ахь йиш яц бахахь, тӀаккха шайтӀо бохург хӀунда деш ду вай? ШайтӀан тӀехь хӀунда довзуш ду вай? ТӀаккха хилпало е цунах мостагӀа дан деза вай. АллахӀ Дала лардойла вай иза васвасаххи, иза васвасаххи, и санна долу вай хӀокху динера мелла дӀаийзор долуш долу муьлхха хӀуманах АллахӀ Дала лардойла вай. Ша реза волчу хӀуманна тӀехь АллахӀ Дала дог сацадойла вай массеран. والحمد لله رب العالمين.